Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah Jesuh nih a kan chiahtakmi daihnak nan cungah tlung ṭhan ko seh. Nan umnak cio in ralram ummi nan si ah, inn i ummi nan si ah, sizung ummi nan si ah, thonginn chung i ummi nan si ah, khoika nan umnak cio hmanh ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak i lak khawh dih si, i neih khawh dih si. Cucaah tu zanlei caan zong a thar in Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, nan pawcawmnak ah phaisa lei in thluachuah nan cungah a thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei zong damnak kong part ruk Healing School part 6 chimnak caan ṭha kan Pathian nih caan ṭha caan sunglawi kan pek. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kan nih October nikhat zanlei nazi pathum a rak tling cuahmah. Tuni hi kan nih nikhat ni Oslo ni hnih ni zanlei sang a si. Kan i lawm tuk hringhran. Tu hi tu thla hi October thla ni khat si. Tu thla hi hi Chin Hillsong Ministry hi thlanga kan kalnak si. Hi thlanga chungah kan Pathian a ṭha tuk, Thiang Thlarau nih a kan hruai dan a mak tuk. Atu media lei, YouTube lei i media zoh dingmi tu hi video zakhat dengmang kan chia cang. Hla he bia he an rak ra thluahmah la. Atu zong Hakha album ka dih cuahmah cang. Ka room ah ka sakmi he cun a khi ai ṭialmi he larik ai ṭialmi he a phunphun in thlah khawh chuahmah ka rak zuam lai. Falam zong kan thlah cuahmah lai. Kawl zong a rak ra rih lai. Hla he bia he ka zawn hin Pathian na kan zaangfah i thlanga chungah a tlik dan a rang taktak. Kanmah thil ti khawhnak si lo, Thiang Thlarau a kan hruainak si. Hi ministry hi kan Pathian a dir cangmi si cu, a dir cangmi, a dih cangmi cu nangmah le keimah a kan fial i a kan tuahpi. Cuticun rang taktak kan kal khawhnak si. Ok, tuzan lei kan chim dingmi hi damnak kong part 6 te, part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 kan chim cang. Nazi pakhat le cheu dengmang thluahmah kal i nazi pasarih hrawng ka chim cang. Atu hi part 6 kan phai i part 7 ai ready cang, part 8 ai ready cang, part 9 ai ready cang. Part 10 hi ending ka ti i dihnak ka rak hman te lai i tu hi dam tiam cun tu thla chungah hin Healing School part 1 in part 10 tiang salai atu ka ruahnak ah 12 hour leng hrawng ka chim i 12 hour leng ka chim dingmi Bible kan chiahmi hi Jesuh nih healing a tuahnak, kan Pathian a damternak hna, zultu nih damnak an tuahnak vialte kha kan hrelh lai in ka zum lo. Tling taktak in YouTube ah kan chia lai i hmailei ra laimi kan fale kan nau le hna caah tampi phungchimnak zong kan bawmh hna la. Dam a zaw a dam lomi hna ca zong tampi mi rian kan bawmh hna la ti zong zumhnak ka nei. Ok, part 1 in part 5 karlak te kha ka van kir ta lai. A tawinak chung tein Pathian nih minung a kan ser ahhin taksa ruh thisen neimi na kan ser. Cucaah khamhnak an herh te la ti caah khamhnak a kan chiahpiak caah voi tam tuk ka chim cang, ka nawl rih lai. Khamhnak an herh te lai ti caah khamhnak a kan chiahpiak cia. Cun an nunnak dingah oxygen dawp an herh la, thli an herh te lai ti caah kan ser na thli a kan serpiak cia. An rawl a ṭam te lai ti caah thingthei vialte a kan serpiak cia. An ti a hal te lai ti caah ti a kan serpiak cia. Cucaah taksa a nungmi ruh thisen a nei i cui a nungmi taksa hi a zaw te lai ti a theih caah damnak a kan serpiak cia. Cucaah ti a kan serpiak bantukin, thli a kan serpiak cia bantukin. tirawl a kan serpiak cia bantukin khamhnak a kan serpiak cia bantukin damnak atu kan chim cuahmah healing kan timi damnak hi a kan chiahpiak cia cang ti hi zakhat ah zakhat chim khawh bak a si. Cucu zeitindah kan lak la, zeitindah kan tuah la? Pa tuan in pa fai tampi ka chim cang. Zoh ṭhan a rak ngai bal lomi na um sual a si cun YouTube ah khan kal law YouTube zohmi na si ahcun Chin Hillsong Ministry of Canada ti khan zoh la pa tuan khi video 70 le 80 dengmang ka kan chia cang ka khan rak zoh khawh a si ti zong kha a thei a ka thei rih lomi ca zong ka van chim te. Okay, tuni pasi kan kal dingmi cu cu Pathian nih a kan chiahpiak cangmi healing damnak cu zeitindah Pathian nih a damter hna, Jesuh nih zeitindah a damter hna, zultu hna nih khan teh zeitindah an damter hna timi kha kan zoh hna la. I ka zawn in a kan hruaitu dingah Exodus a ngan 15 a hme 26 ah keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si ti. Cucaah a kan damtertu cu Pathian kha a si. Pathian kha damtertu ti. Cun ka zawn ah hin lamkaltu pakua 33 35 enen ah Jesuh Khrih nih an damter cang ti Peter nih kum riat a zengmi pa si pa hi. Zeidah ka chim duhmi Jesuh hi damtertu si. Exodus 15 26 ah Pathian he kan damtertu si. Lamkaltu pakua 33 35 ah Jesuh Khrih nih an damter cang ti. Pathumnak Ek lamkaltu pahra 38. How God anointed Jesus with the Holy Spirit with power about doing good and healing ti. Jesuh hi damtertu si, Pathian hi damtertu si. Jesuh Khrih kha a taksa in vawlei ah ministry kal lio ah Pathian kha vawlei ah minung taksa nei mi hna sinah ministry in rian a ṭuan lio ah zei he dah kal? Zeidah damtertu si ve? Chiti thuhmi a si i Thiang Thlarau le ṭhawnnak he bak a kal. Cucaah hika zawn pasik ah a kan hruaitu dingah kan tlangtar cu Pathian hi damtertu taktak cu a si i Jesuh hi damtertu taktak cu a si i Thiang Thlarau hi damtertu taktak cu a si. Anmah pathum hi damnak 100% a neimi cu an si. Cu hna cu an rianṭuannak zoh tikah kha kong kha Baibal tampi ah kan hmu te. Cu Pathian cu thlarau in atu kan chungah a um. Cu Jesuh cu thlarau in kan chungah a um. Zultu pawl a rak bawmtu hna Thiang Thlarau kha atu nang le kei nih kan nei ve i atu hi nangmah le keimah caan si cang. Cucaah zeitindah na fa a zaw ta zeidah na tuah la? Nan pa a zaw ta zeidah na tuah la? Nangmah kha te na zaw ta zeidah na tuah la? Kai nih a kan tlangtar ah zeidah zeitindah an damter la? Zeitindah nai damter la? Zeitindah na fa kha na damter la? Zeitindah khuachia tuahmi sin na kal ah zeidah na tuah la? Pathian nih mi a damter hna khan tuahmi a nei. Jesuh nih mi a damter hna khan tuahmi a nei. Khuachia sin an kal ah tuahmi an nei. Mizaw sin an kal ah tuahmi an nei. Hnachet sin an kal ah tuahmi an nei. Mitcaw sin an kal ah tuahmi an nei. An action dih. Pathian zong action, Jesuh zong action, zultu hna zong an action. Atu a caan ah nangmah le keimah caan si cang. Ṭhut sawh nga lo, i sawh nga lo, healing tuah tikah a kan pek, a kan chiahpiak cangmi damnak kha zeitindah kan tlikpi la, zeitindah kan tuah la, zeitindah kan ihpi la, zeitindah kan thawhpi la. Kan nih Laimi cu mizaw sin kan kal zongah thlacam, thongtla sin kan kal zongah thlacam, sizung kan kal zongah thlacam, ral ai tumi zongah thlacam. Thlacam lawng te, thlacam lawng te. Cathiang na zungzal in thlacam u ti ko si ko. Natin asinain Bible study zoh tikah healing kong healing tiah khan te taksa zawtnak lawng si lo mental lei thinlung lei ai tel dih a za tein ti dih si miracle ti dih si zultu hna an sia Pathian sia Jesuh sia an action dih i cu an action nak cun an thlacamnak um lo nawl an pek bia Pathian bia ning tein an chim. An action dih. Jesuh nih miracle a tuahnak ah a thlacamnak ka hmu lo. Zultu hna nih an thlacamnak ka hmu lo. Um kho men, ka hrelh kho men. Cucaah kan i Laimi cu thla lawng te kan cam. Cucaah tuni pasik kan cawn dingmi hi thlacam loin thla ka cu kan cam tuk cang Khrihfa kan si ti tu tiang. Cucaah thlacam loin zeitindah kan action la action ding kan sawm hna. Na fa a zawt tikah tuah ding kan sawm. Nangmah na zawt tikah tuah ding kan sawm, action ding kan sawm. Khuachia sin na kal tikah thlacam loin tuah ding kan sawm. Sizung na kal tikah thlacam loin tuah ding kan sawm. A mit chinh rumro, a mit chinh rumro. Come on, Chin people. Ka miphun na, Pathian fale na, mit chinh rumro, mit chinh rumro. Come on. Cucaah kan tuah bal lomi tuah ding kan sawm hna. Cucu zeidah kan sawm hna? Bible kan zoh hna la. Tu hi Bible tuzan lei kan rak rel ding hi pasik ah atu Bible 24 um e 24 hi minute 2 hrawng kal si lo te nazi pakhat le minute nazi pakhat le cheu hrawng cu kan rau te la dah ka ti okay cu kan kal hna la tuzan lei ka kal ding mi kha a tu ko in shortcut in kan ka van kal la la Bible kan rel hlan te a kan hruaitu dingah Pathian hi damtertu seh, Jesuh kha damtertu seh, Thiang Thlarau hi damtertu seh, anmah kha damtertu si ko te. I ka hin kan kal ding hi number one in 16 a si i Bible kha 24 kan kal lai, kan rel lai. Zeitindah an action, Jesuh kha zeitindah action, zultu pawl kha zeitindah an action te, mizaw sin an kal ah, mitcaw sin an kal ah, khuachia sin an kal ah khan an tuahmi um cu cu Bible 24 kan zoh hna lai. Pakhatnak, Pathian bia bak khan thlah. Pathian kha damtertu keimah hi an damtertu hna ka si a ti i Salm 107 a hme pakul ahcun a bia kha a thlah hna i ti harnak a tongmi kha a bawmh hna, a damter ti hna ti ko. Cucaah a bia bak kha kan Pathian nih miracle a tuah a bia bak kha thlah ti ka fiang. Cun Matthai 8:16, Matthai 15:30 zoh tikah Jesuh nih bia lawng te thlah ve. Cun zultu hna zoh tikah Pathian bia bak khan thlah. Jesuh nih a tuah ning te bak khan a cawn ve tete khan bia bak khan thlah i cuticun kal ko. Cucaah number one, zeidah kan tuah awk si, zeitindah kan tuah na fa dam lo tikah, na va dam lo tikah, nangmah dam lo tikah kan Pathian bia thlah ding. Bia thlah timi cu phungchim lawng si lo. Cucaah Cathiang hna na rel hau cu. Miracle kha nangmah tein tuah ding nai timh ahcun principle hman na duh cun principle na theih i Bible hna na rel lengmang hau. Na fa lawng kha Bible relter hlah, nangmah pakha na rel i cuticun nan tuahpi hau. Pahnihnak, Jesus name te, for sure 100%. Jesuh Khrih kong ah Jesuh min a dang tein ka rak chim cang. YouTube rak kawl te ka khan um cang. Jesus min kan hman dan ka zong hin a tangah title ka chiah chi ca a um. Chikkhat te kan lut te la. Atu dam te mun cun mah hi ka di in thlacamnak kong how to pray ti mirang nih te zeitin dah thla kan cam awk atu ka chim kha mitchit lawng te mitchit lawng te thlacamnak kha a si lo. Khuachia sin hna mitvai chin law khuachia tuahmi caan thong la cam beng la cu na mit nai au hau cang cu. Kha pawl tete kha ka chim duhmi ka ponh ka ti. Ke cucaah pahnihnak ah Jesuh min bak kha hman ding. Pathumnak authority sang taktakmi authority. Jesuh nih ka pa na ka thlah bantuk bakin Johan 17 Johan pakul na ka thlah bantuk bakin ka thlah ve hna hna ti authority na ka pekmi bak ka pek ve hna ti. Cucaah Jesuh nih healing a tuah hin authority a pa nih a thlahna a thlahmi a si caah authority bak kha hman zakhat ah zakhat authority bak a hman ralṭha taktak in boldness tak in hman. Cucaah zultu hna zong hi Jesuh nih na ka thlah bantuk ka thlah hna ti caah authority a pek ve hna i cu authority Jesuh nih a pekmi hna authority bak cun hman in takhan an kal. Palinak, the power of the Holy Spirit. Jesuh kha hi ek pahra 38 ah te Pathian nih Jesuh cu chiti a thuh i thil ṭha a tuah i damnak kha a kalpi tiah khan ka zawn ek ah pahra 38 ah hin a kan chimh. Ca palinak Thiang Thlarau ṭhawnnak. Thiang Thlarau comi hna cu zeidah an si? Born again people, Pathian dawtnak a neimi paoh nih born again paohpaoh nih Thiang Thlarau kha hal in neih khawh a si. Te cucaah panganak rebuke. Rebuke cu sik. Jesuh nih lufa kha sik. Jesuh nih thlichia kha hran tikah sik. Tuna thlichia cu zei a si? Innchungkhar ah buaibainak, na boyfriend na girlfriend karlak ah buaibainak, na rian ah buaibainak, Khrihfabu ah buaibainak. Kha pawl kha thlichia talet cun atu cun kan chim khawh te. Kha pawl kha zeitin kan nih cu thla kan cam hoi ko la cu Laimi pawl cu kan mit kan chin hoi la thla kan cam. Kha kha si lo Bible nih principle ta khan si lo. Jesuh nih a sik rebuke a tuah. Te paruknak medicine te Jesuh nih kan si hman ve a cil a hman vawlei kha lak i hman ve. Natein kan theih dingmi action kha khan Jesuh si lawng a pe lo. A tawngh chap, thla cam chap, rian a fial chap. Si hman ve ko na ti si na hman si lawng nai rin thla na cam ti lo is wrong. Kha. Jesuh nih vawlei ah cil a chak i a nalh i rian a fial va kal law salam rual ah na hmai vai phiat ti. A hna a chet i a holh kho lomi pa zong kha a lei a tong a cil a chak a tongh a cil a chak i cu hnu ah a lucung kut chuan i cucun damnak pek sidin lawng nga lo action bak hau na fa kha si lawng na pek nga lo si pe lo thla campi si pe lo na dam cang tu lo he play pi i nuamh pi kha Kha pawl kha ti. Pasarihnak eye contact. Jesuh zong nih eye contact hman. Peter zong nih eye contact hman. Kei zong nih eye contact ka hman i a simple tuk. Nai khan ka te khan bal cang. A ngakchiat te bak i a mit or si ke a dawh pengmi hi 5 1 minute 2 minute 10 second 15 second ti a dawh pengmi bak khi eye contact in ka zuan hnuai thla ka campiak a dam bak atu hi kum 14 kum 14 kum 15 lut cang kanmah Ottawa khua Canada. It's amazing eye contact te kan atanga um kan rak kal te lai. Cun pariatnak ah allow voi ke ti thangpi nau Jesuh ka caan allow voi bakin khuachia kha thangpin ṭhawl hna. Lazaru thawhṭhannak kha a lau voi va thang taktak an au. Cucaah khuachia sin kan kalnak kan mit chin i thlacamnak in te chuah te thangpi zong au ko. Mah ka pawl kha a dang pakhat. Pakuanak they draw back and fell to the ground te caan ah khan te an tlu. Bible pakhat cu hmun hnih a um. Hmun thum hmun li a um. Hmun hnih te ka van kah te lai. Tluk ka um. Tu tiang kan Lai pastor te nih tluk a zum lomi kan tum ti Bible chung ummi tal cu zum hna si. Pahranak touching them ka te tongh hna. Bak an hau. Mitchin thlacam lawng ah lo na tongh bak na hau a zawtnak kha te. A ban hna cu a zawtnak ban a hngawng hna cun ti bantuk kha tongh bak ah hna na khaw cun na khawi ti bantuk kha te mit a si mit hna ka tongh piak tongh bak kha hmun tam tuk ah um. Hleihnihnak lay his hand on them ka ti i lutcung kut chuan bak kha kut chuan kha thluachuah peknak zong ah chuan khawh a dam lomi hna cung zong ah chuan khawh kut chuan bak khan hman fawn. Hleithumnak he took him by hand and helping ka ti i bawmh Khah na dam cang ti lawng nga lo, na thiang cang ti lawng nga lo. A bia a ke hi bantuk wheelchair i te a kal kho lomi ṭhumi pa kha thla na campiak i cu tikah a kut hna kan tlaih i thawhpi i okay na dam cang hong lan kan show lai hi ti bantuk te na tho kho cang kha tho ti bawmh bawmh an hau anmah lawng an ngah lo hi ca sau tuk khan a hren cang hna. Cucaah Jesuh nih tampi ah an kut in a tlaih hna a thawh hna. Mithi hna zong kha a kut in a tlaih i thawh hna. Kezeng pawl kha a kut in tlaih hna thawh hna. Zultu pawl zong nih takhan an tuah. Cun hleilinak he taking him aside from the crowd private with him ka ti. Hnachet mitcaw pawl kha Jesuh nih rak tawng hna seh ti an van ratpi hna. thla campiak hna lo, a tawng hna lo. Ai lak riangmang i mipi lak khan a chuahpi hna, anmah te lawng leng ah kalpi hna. Cucu zeidah sullam si hnga? Bia ruah hna, a heng aupi hna, fellowship a tuahpi hna kha. Cucun a fa hna kha a dam lo tikah sii pek sawsawh thlacam nga lo. Sii hna na pek duh lo, thla na cam lo ahcun play pi, lan hna cheuhpi, he ṭukṭak tuahpi, a dam la cu takhan. Damnak hi Pathian nih vawlei a chiah cang. Cu a chiahmi cu a hman zia na thiam hau, a umkalpi zia na thiam hau cu. Damnak um cangmi kha si loin na fa kha kha playpi law na damter khawh, na dampi khawh. Kha kha action ding ka timi atu i ka chim lengmang mi cu si cu. Ti cucaah Jesuh nih ka hi leng ah chuahpi, mi lak in a kalpi, a playpi, bia ruahpi, a zawtnak kha philhter kha si kho ko lo maw? Si ko, 100% si ko. I prove this message. This is Chin Yusau Ministry of Canada. Ka chim ngam. Okay, hlei nga na fasting and praying ka ti e rawl thlacamnak te atu atu hna nih khan rawl thlacam mi bak kan si hau. Evangelist te rawl thlacam mi kan si hau. Pastor te a bikin pastor le evangelist kha tu ahcun mi thlacam piak cemmi kan si tikah khan te cun ministry dirmi pastor te kan si tikah rawl kan ul lengmang hau. Ka chim lengmang kai zong he 21 vei hnih ka ul ti he vegetable he ni hlei li ni hlei nga vei hnih ka ul ni hra vei tampi ni sarih vei tampi ni hnih ni thum ca tam tuk cang. Rawl ul bak mi ka si ve kei zong zeicah a herh. Rawl ul lo in khuachia ṭhawl hna kha nan ṭhawl sual la. Bible ah hmun hmun thum an um te. Okay, hleiruknak action. Cucaah hleiruknak action an action dih. Mizaw zong an action. Kan dam cang an ti le an i susaw lo an tho. Kan dam cang an si le ṭukṭak an tuah. Kan dam cang an ti exercise an tuah. An action dih cucaah kan action dih hna la. A zawmi a si ah khuachia neimi si ah atu atu kan action dih ding hleiruknak ti. Okay, cun rak lan hna seh. Kha Bible 20 kan rak zoh hna lai te. Okay, thank you God. Healing is already here, Lord. Teach us how we can receive, how we can use it. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. Okay, who is the healer? God is the healer for sure, 100%. Jesus is the healer, 100%. Angel is the healer, 100%. Ka hi angel healer ka ti Jesuh vawlei rat lio bak ah khan kum 30 le kum 8 a zawm pa tibual i Jesuh nih phai lak lo dam ti a timi pa kha ti bak lio kha translate kip zoh tikah pakhat lawng ah khan vanmi nan rai ti an rak cang i cu ah khan an dam ti kha kan hmu pakhat translate te ka hmu i cucaah vancungmi kha vawlei an rai ti an cangh caan tikah ai pem puan dam te cucaah vancungmi kha damtertu an si ti khawh ve seh pakhat te a um. Cun palinak the Holy Spirit te, the healer is the Holy Spirit. And atu hi part 5 a ka chim cang. Jesuh nih a thlahmi hna sinah khan zeidah ti hna? Ka pa nih a ka thlah bantuk ka thlah ve hna. Zeidah va tuah ti na mizaw va damter hna u, mithi va thawhter hna u, healing va tuah u, miracle va tuah u ti pakhat a pa a thlah bantuk a thlah ve hna. Cucaah Pathian hi damtertu si, Jesuh hi damtertu si, vancungmi damtertu si, Thiang Thlarau damtertu si, nangmah le keimah he damtertu dingah tuah dingah tu thlahmi kan si ve. The last person ti khawh te. Cucaah Thiang Thlarau, Pa, Fapa, Thiang Thlarau, vancungmi nih khan nangmah le keimah he an kan herh. Taksa na i, ruh na i, thisen na i, hi vawlei ah khua a sami kha an chungah hong um i anmah he khan a hlan bantukin mi tongh, anmah he khan bia chimṭi, anmah he khan nawl pekṭi, anmah he khan vahṭi, vahvaihṭi, phungchimṭi, an kan chimmi bia kha chimh, an kan tuahtermi kha tuah. Khakha a tuah hnu bik nangmah le keimah hi chiti thuhmi kan si. Nangmah le keimah hi thlahmi kan si. Pastor lawng an si lo, evangelist lawng an si lo. Zei ruangah damnak timi healing hi an herh te lai ti caah aho paoh nih i lak khawh dingah Pathian nih hi vawlei na kan chiahpiak cang. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ka nol rih lai. Ti an ti hal te lai ti caah ti a kan chiahpiak caah an rawl ṭam te lai ti caah rawl a kan pek piak rawl a kan chiahpiak caah oxygen herh te lai caah oxygen a kan serpiak caah khamh an herh te lai caah ti caah khamhnak a kan chiahpiak cia. Damnak hnek te lai ti ca damnak healing part sik i atu tiang kan chim cuahmah mi kan chiah piak ca. I lak, i hman, i ihpi, i thawhpi. Glory to God. Kan Pathian sunparnak ca kho seh cucaah Pathian ka damtertu, Jesuh ka damtertu, vancungmi ka damtertu, Thiang Thlarau ka damtertu, nangmah le keimah kha damtertu ah tu an kan hman ve. A chimtu kan si, a tawngtu kan si, a action tu kan si ve. Hi rak lam la ti zeitindah an damter hna 16 16 sawtkhat kala part 1 ah ka chim, part 2, part 5, part 6, part 5 tiang ka chim peng te. Send out of the word, Pathian bia bak khan thla ko. Whoever evangelist na si zong, pastor na si zong ah, mi sawsawh te na si ko zong ah, Pathian bia bak thla hau, a bia ning bak khan tuah hau. Prayer and fasting. Okay, hi hi tin ka kai te khan nam mun rel khawh te ka rak lan tak lai. Bible 24 rel ding um ca ka caan kha ka van sep khawh deuh nak hnga ti. Okay, ka rak lan lai. A hnu bik i ka van te he action, action lawng te, action lawng te. Thut sawh nga lo, ih sawh nga lo, mit chinh sawsawh thlacam nga lo, kut thlir sawsawh nga lo, Bible rel sawsawh nga lo, rawl ulh sawsawh nga lo. Na action bak hau, na zumh i na tuah bak hau, na zumh i na kal bak hau, na zumh i na chim bak hau. Okay, ka rak lan lai. Okay, number one, Pathian nih a bia bak kha thla a damter ko hna. Salm 107 20. He sent his word and healed them all. Jesuh zong cu ṭhiam a bia bak ka thlah ko. Apostle Paul nih khan Pathian a bia bak khan thlah ko. Cu a bia an thlah tikah nawlngeihnak authority le an action, by authority and action philh hna hlah seh. Authority na nei, authority ka nei. Pa nih Fapa authority zakhat ah zakhat a pek bak tuk a thla i a rian a dih hnu in zultu hna taksa a neimi ruh thisen a neimi hna kha authority a pa pek bantuk in a kan pek ve i cu a kan pekmi cu kan action pi la, kan chimpi la, kan kalpi lai, kan tuahpi lai. Cu tikah a bia kan thlah chih lai kha si ko. Cucu cu damnak healing vawlei chiah cangmi tuah dan te, action dan cu te. Okay, rak lan na si. Vei tam tuk a chim cang. Salm 107 20. Pathian nih a bia pakhat thlah i damnak a pek hna. Matthai 8:16, Matthai 15:30. Cun a tampi te. Jesuh nih khan a bia pakhat thlah i a damter dih hna. Khuachia kha a bia thlah i an kal a ṭhawl ko hna. Mizaw sin a kal tik zong khan a bia thlah i a damter dih ko hna. Bia bak kha number one, the word of God is number five. Pathian bia bak kha number pakhatnak. Cucaah healing vawlei um cangmi hi na hman tikah Pathian bia he na rel i Pathian bia kha na theih ve hau. A hman dan kha na thiam hau. A thlah dan kha na thiam ve hau. Pathian bia ning tein na hman hau. Jesuh a tuah ning te khan na tuah hau. Paul le Peter te pawl an tuah ning khan na tuah hau. Ti Lamkaltu pakua 33, 35 tu i ka chim cangmi kha Jesuh Khrih nih an damter cang. Tho law na ihphak kha zual tiah a ti. Jesuh Khrih nih a damtertu a si natein ka zawn tho law na ihphak kha zual tiah a ti tikah hin nawl a petu, a chimpitu, a bawmtu cu Peter kha si. Cucaah damnak kan Pathian a chiah cangmi hi na dam cang kan ti tik hna ah, na thiang cang kan ti tik hna ah te a ṭhu komi kha kan thawhpi hna hau, kan bawmh hna hau. Bia thlah sawsawh kha nga lo, action bak hau. Kan action pi hna hau. Lan hna kan show pi hna hau. Kan nomh pi hna hau te. Ko lio tlawmpal te red color um ya thong deuh. Okay, kha cutin sadang kan rak lan ni hna lai. Jesuh nih a sik. Rebuke. Kha kan cu thla lawng kan cam, mit lawng kan chim. Jesuh le zultu pawl cu rebuke an tuah, an sik, an nawl ngeihnak an hman. Rebuke ti cu Lai holh cun sik ti. Na fa kha na sik la dai. Na nupi kha a tholh tam tuk la dai cang na ti, na sik a dai. Cucu Jesuh le zultu hna nan tuahmi hi. Ya Jesuh nih khuachia kha sik i dai. Ya Jesuh nih thlichia kha sik i dai. authority a nei. Cun a kut tang i ummi an si. A sermi an si. Nawl a pek khawh hna. Dai u ti khawh hna. Na fa kha zeitik ah dah dai na ti dai nangmah tang i ummi si. Zawtnak hi nangmah na ukmi si. Damlonak hi nangmah na ukmi si. Khuachia hi nangmah na ukmi si. Cu ruangah dai na ti khawh, na sik khawh, na rebuke khawh. Ka nawl rih lai. Healing hi Pathian nih a ka chiahpiak cang. Cucu kei a luan ciami kum 14 ah kai lak tu hi. Kum 14 kum 15 ka pha ka zaw bal lo. A chiah cangmi cu kai lak peng. Lufah rak rat tikah cu lufah kha ka sik ka ṭhawl. Nawl ka pek. Pawfah rai ka sik i nawl ka pek. Na fa na sik i a dam bantuk bak khan na fa sik i a daih bantuk bak khan na nupi na sik i a daih bantuk bak khan ka pawfah kha ka sik le ka daihter. Cucu mitchin i thlacam lawng te kha si loin van hmang ve u, van tuah ve u. Exercise van tuahpi u, van action ve u cucu kan sawm hna. Mark pakua 25 Jesus rebuke na chiat kha a sik. A holh kho lomi kha a sik. Mark 4 39 40 He rebuked the wind, the wave. Thli rak hrangmi kha a sik i dai. Cu thli hrangmi nih cun tilet kha wave kha a tuahter kha kha a daihter. Kan Lai nih a lehmi ai dawh tuk ka zong Falam lamang nih cun okay, ka van phil Falam ko seh. Dai zirziar te um te zeicahdah a thli kha a sik i a daih caah tilet pawl kha dai zirziar tein um ve. Kan a hrampi um. Cucu zei ti ko khuachipa kha ti ko seh, khuachipa kha ti ko seh. Then sugar petna um. Pastor pa kha no la thla cam na sawm la. Evangelist pa kha no la thla cam mitchin thlacam kha soi ko kha kan tuah lengmang mi ti. Kha cu kan tuah tam tuk cang forget it. Atu cu sik hna kha van cawng ve cang. Nan innchungkhar pitana kha van si ve cang dai ti tuah. Zawtnak kha na lu fah tikah dai ti tuah. Cucu cu van cawng ve kan sawm na. Mathai 21 hlei kua. Effect tree ka ti theipi kung kha. Jesuh nih zeitik hmanh ah tlai ti hlah. Na thei tlai i hohmanh nih van in ei ti hna hlah seh tiah sik. Chiat a ser ti khawh. Na zawtnak kha kal cang te na ṭhawl khawh, chiat na ser khawh. Cucu cu van cawng ve. Mathai hlei sarih hlei ria, Jesus rebuked the demon. Khuachia kha sikna chuak u mipa chung khan ti. Kha zei bantuk khuachia dah na chungah a um? Zei bantuk khuachia dah na fapa chungah a um? Lih a chim lengmang mi fapa hna na nei maw? Zu a ding lengmang mi fapa hna na nei maw? Kha khuachia cun si cu. Rebuke it. Si tuah. Caan ah thla nung campiak na fa kha si a chung khuachia kha. Zu chuak cang te. Kha kha van cawng dingah atu healing part sik i kan kal cuahmah mi. Ruang dah na si khawh nangmah ukmi si na tangah an um. Ruang na si khawh healing hi kaan um cang vawlei ah Pathian na kan chiahpiak cang. Luke a ngan Luke a ngan pali sawm thum le pria sawm thum le pakua Jesus rebuke the fever te fever Peter i a nupi a nu kha Peter te na va kal ah a rak zaw. Hi zawt kha zeite taklinh te tak a lin lai ni taklinh kan timi taksa kha atu i nai i part 1 in part 2 part 3 ka le part 4 le part 5 kar hrawng ah khan khuasik bantuk vei tete ka tong ve i cu healing study tuah cuahmah le cun zeidah si ti cu Satan nih ka te back off ter kha ka duh ka chim cuahmi kha si kho lo ding kha ai zuam ti ka fiang. Ka back off duh lo, hnulei no ka soh duh lo, ka tlu duh lo. No, no, no. Satan sin ra mi ti ka thei. I ka sik, ka dam cang ka ti kit lo, puan kai vurh lo. Exercise ka tuah pi, ka action pi. Ye tu pa sik ka rak ṭhu ṭhan. Cucu a mak taktak mi. Cucaah Jesuh nih Peter a nupi a nu kha a tak a linh caah thla a campiak lo. Hmun hnih ṭhan saria ka zoh i a ihnak hram ah a va dir te i a si kilo fa kha Jesuh nih he rebuked fever and the fever left her te a taklin nih khan a chuahtak te. Ka dang ṭhan seh cun nawl a pek te, ka lei ṭhan seh cun a tongh te. I tongh zong a hman, nawl pek zong a hman, cun rebuke sik zong kha hman. Cucaah van hmang ve. Thla lawng kha cam ti hlah. Na fa kha zawt tikah thla cam piak lo si cang. A holh cuahmah na si ka daih bantuk in a lufah kha si ve. Te cucu kan sawm hna. Luke paruk pahra eye contact. An mit bak kan Jesuh nih a zoh i cucun nawl a pek. Eye contact. Peter le John nih kot ka hram i a ke zengmi pa kha eye contact bak in hawi hlan cun man rak kan zoh an ti. An mit le an mit bak khan zoh ta rak kan zoh an ti. Cu hnu ahcun Jesuh Khrih min a hman. Chim duhmi cu a mit in a sik. A zennak kha mit in a sik. Cu hnu ah nawl a pek. Eye contact kei zong ka hman ve. Ka chim cang kha. Okay, Mark pakhat sawm 34. He would not let the demons speak. Khuachi pawl kha holh lo bak in Jesuh nih a sik hna an dai ko. Lufa kha holh lo bak in na sik khawh kha. Na pafa kha holh lo bak in na sik khawh kha. Cucu ka rak kal ka te a rak fak pah i ka sik. Ka lu fak tawn ka sik. Khuasik ka um ka sik tawn. I holh lo bak in Jesuh na tuah hna timi kha ka zumh ve. Cucu ka tu hi ka van hman i ka lu fah i sik hau lo in an dai bak. Pafa kha sik hau lo bak an dai bak tu hi. Kum tampi kal cang. Zeidah ka chim duhmi? Lufa kha ka sik, pafa ka sik, takling ka sik tawn hna, an chuak, an ra, an chuak, kan ra ka sik lengmang hna. Jesuh nih ka hin holh lo bak na chiah hna te, dai te na chiah hna te, cucaah lufa kha rat loin dai te chiah khawh a si. Zawtnak kha rak rat loin dai tein chiah khawh a si ti kha fiang ka Jesuh nih tuahmi ah. Cucu ka van cawn ve, ka zumh bak ka le tu dai tein ka chiah ve hna tu tiang hin. This is amazing. Cucaah na zumh i na action hau. Cucu hika zawn ah Jesuh nih a sik hna, Jesuh nih a rebuke hna te. Cucu mitchinh kha van hmang ti lo in mah hi van hmang ve cang. Thlacam kha hmang ti lo in mah hi nawl na ngeihmi tu kha van hmang ve cang ti kha na family caah na mizaw hna sinah thlacam an in sawm na hna ah khan van hmang ve ding in kan sawm. A dang kan kal lai. An kut in an tokter hna ti Baibal tampi te kan rel lai lo a tawinak in. Zeidah ka chim duhmi an kut in an thawhter hna, an bawmh hna. Thla lawng an campiak hna lo, an kut in an thawh hna. Nawl lawng an pe lo, an dirter hna. Jesuh nih kum 18 a keng kulmi kha hmailei rak chuak te, cun a zengmi pakhat kha hmailei rak ra te, chim duhmi cu mipi hmai ah khan an action pi hna, action an cawnpi hna tinak an thil an tuahter hna. Adabadia liangfak ministry thlacamnak ka sawm. Thlacam ka rak rat tikah nawl ka pek i khi na ban ka thlir law cawl cang kan ti ka cawlpi exercise kan tuahpi kha bantuk ka chim duhmi. Ka hin mak a ngan 5:22 ah hin Jairu fanu Jesuh na thawhter kha mithi kha Jesuh nih tho a ti khan a kut bak in a tlai a thawhpi i a tho. Cun ek pathum pakhat i pariat karlak Peter le John nih kebei pa kha an va damter ah khan eye contact kan an tuah i Jesuh min an hman i a kut in an tlai an thawhpi an bawmh. Zeicahtiah kum 40 si cang an ti. Bible nih mah kha kum 40 bak kum 40 minung si cang ti. Kum 40 chung kha a rak ṭhut tikah ka tho kho la timi ruahnak ngei lo sau tuk kum 40 rum cang cu. Cucaah bawmh an hau. Stress a ngahmi pawl khi bawmh an hau. A zawmi kha bawmh an hau. Ngah lo, thlacam lawng ngah lo. Nawl pek lawng ngah lo. thawhpi, exercise tuahpi, chuahpi hna u ti. Pathumnak lamkaltu pakua tare 6:40 ah hin Peter nih mithi a thawhter ah khan a va kal i a kut in tho a ti thawhpi a va bawmh ti. Lamkaltu pakul pakua pahra zawn ah hin Paul nih mithi a thawhter ve. Kha zongah khan an kut in a tlaih i a bawh. Kha cucaah mizaw sin kan kal tikah zeidah kan tuah awk? Bia kan thlah pinah eye contact kan hman pinah authority kan hman pinah khan kan mizaw pawl kha an ban hna in kan thawhpi hna hau. Rawl kan eipi hna hau. Bia kan ruah hna hau. Bawmh an hau tinak ka zawn helping te color teng ka van tuah. Bawmh bak an hau, bawmh lo nga lo. Action pi bak an hau. Okay, dang kal lai. Aw thangpi nan au. Lau voi ka ti. Ka zawn ah hin Bible pakhat pahnih pathum pali ka van ka. E a lau voi kha Jesuh nih khuachia kha a caan ah chuak ti pakhan a lau voi aw thang bakin a caan khan au hna. Lazarus thawhternak khan Lazarus rak chuak tikah hrum bakin hrum te aw thang taktak in he look up to the heaven cry out a loud voice te. Vancung ka zoh i mak tuk te ka zoh di Jesuh. Mithi pa thawhter la zoh mithi pa kha a zoh lo. Mipi kha zoh hna lo. Amah zong ai zoh lo. Van pa ka zoh i zeidah chim duhmi cu a thinlung taktak kan au. A chung bak in a chuakmi aw vialte bak in au ti kha fiang. Ai serious tuk. Ka zon thangpi au hi ti atu kan lai evangelist te nak phung kan chim he kan view kan au e na si pakhat chung na kan view ko okay this is a little bit too much. Let's shut down a little bit. Relax ti evangelist kan thaw tuk i kan phung chim ka a view bak kan view to la kan ti le. Ya, ka zoh thiam hna lo. Kei hi atu bantuk hi Bible principle deuh ka cawn hnu caah caan ah ya ka au ve te ko la. Na teng kei cu a za teng ka au lai ka zum lo kha pawl ka kei cu Bible ning zoh tikah te mipi hmai kan dir tikah dir zia thiam hau cu cu tikah Pathian sin rami knowledge timi kan herh tuk fimnak he. Atu baptit hna cu phungchimnak zawn te pulpit te an chia. Le baptit taktak nan sia khan cun kei zong baptit ka si ve ti khi bang te na khan tha te va dir phungchim na zong ka chawn hau tu po vai va vai ka nga lo. Chim duhmi cu nawl ei fimnak kha te zeitin dah mipi hmai dir dan hna kha hau cu ca evangelist te kha evangelist khoi le na ministry khoi le na te let keep quiet a little bit, a little bit shut down your voice, a little bit calm down te. Cucaah Jesuh nih kha lau voi kha hman ve ko. Paul zong na lau voi hman. Elijah le nih nuhmeinu fapa thawhter zongah khan a lau voi hmang ko. Paul zong nih hman, Peter zong nih hman te, Jesuh zong nih hman ne, hman ding si ko na ten not all the time. Tlawmpal te kha dai deuh hna si law a lau voi kha hmang hna si. Chim dum cu a lau voi timi hmanmi sullam cu thinlung tak te nawlpek, zumhnak bak i nawlpek, zumh ning te bak khan nawlpek kha kha ka zawn ah te thangpi nan au. Cucaah khuachia sin kal hna khan chuak cang ti hna zong khan kan hro hna kha hau. Na fa he na hro tawn ka dai bak ka bantuk lufa hna kha te an nek tuk na thinlung tak lufa chuak ti khan lau voi kha hman khawh si te ke dang an rak kal lai. They draw back and fell to the ground. Jesuh cast out many demon. Jesuh nih khan khuachia kha a ṭhawl hna tikah nawl a pek hna tikah a sik hna tikah te cheu cu te khuachia bak ding kan thluk hna. Ka zawn i Luke 4:35 hin demon khuachia te a neimi pa ngakchia pa kha Jesuh nih a ṭhawl tikah Jesuh nih cun khuachia cu dai tein um law mipa chung khan chuak tiah a ti. Khuachia nih cun an dihlak hmaika khan a tuk i ṭhatlonak tuah loin a kaltak ti. Chim duhmi cu khuachia kha a ṭhawl caah khuachia kha a thinhang tuk i a tuahmi pa kha a thluk ta ti khawh, a bengh ta ti khawh, a chuih ta ti khawh, a nam ta ti khawh ti. Cucaah thla kan in campiak hna i nan campiak hna i nan tlukmi khi khi khuachia rak neih ruangah khan te khuachia. cheu na kaltak zong si kho men. Cun a cheu cu na titsa der tuk ruangah khan na vang hna nai kar ti lo na dir ah ni thleng ah minute 20 hna minung kha vang kar lo sawsawh in dir law amman in tong ah na lau na tlu kho cu kha tluk zong um khuachia thluk zong kha um nangmah na taksa na der tuk na thluk zong kha um te tluk kha phun nih phun thum um. Ya Jesuh ka ṭhawnnak ne ca ṭhawnnak zong i tlumi khan um khuachia na thlukmi hna zong khan um ti fiang. Cucaah tluk kha Bible um ko ca khan zum ko hna sih. A dohtu cu do hlah. Na zum lo zong a si le dai tein um law do hlah. A cheu cu kan zum lo pinah kan doh i phung bang i kan chimmi kha cu a si lo. Te kha cu si lo. Bible um ko mi cu zum ko hna sih. A um lomi hmanh kan zum ko a si khan cun ummi cu zum ko hna sih ti. Cu ka zum lomi pawl kha zumh ding in kan sawm hna. Na zum lo a si le again rak tuah hlah. Khuachia nih thluk ti ko cu hi Bible um ko cu. Ke dang pakhat pahnih ka van ka lai. Johan 18:6 fell to the ground ti ma Jesuh Khrih Jesuh nih amah cu keimah hi ka si tiah a ti hna tikah khan hnulei ah an i thawn i vawlei an tlu ti kha ka bang hna cu khana pawl kha Jesuh i ṭhawnnak bak nih khan a thluk hna ti fiang ko. Hun tampi ah Jesuh kong a chim cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak hi bak khan miracle kha tuah i a chung bak hna zong khan ṭhawnnak a chuah kha theih, a feel khawh. A chung ṭhawnnak a theih caah hodah ka tawng ti kha kha pawl kha ti. Ṭhawnnak hi bak khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kal caah mi hna zong kha tawngh an fial hna rak tawng ko hna mizaw kha te na chungah ṭhawnnak um kan thei an ti ruang khan amah zong nih khan kum hlei ni chuak hnu tong ah khan ṭhawnnak a chung in a chuak ti kha Mirang zong nih cun translate le kan Lai zong nih le cucaah ṭhawnnak ka teimi kha feel khawh seh tep khawh seh vanram nih khin ka feel bak ka tep bak ti ko kut bak hi a li nih ka theih ko ti 24 hour bak hi kut ah um ko ti sa thawngzam ka khal bal lo i feel khawh si tinak fiang zeicah Jesuh nih feel ve ṭhawnnak a chung bak feel khawh i kei hi tu hi ka zon ka room i 2 hour 3 hour thangṭhatnak ka tuah ti rawl ul thla cammi ka si ka kut hi van ah ka phar tuk ruangah hin thangṭhatnak ka tuah tuk ruangah atu hi bantuk atu ka chimmi kha kei cu ka feel ve kha pawl kha thinlung tak i kut ka thli ran ka kut hi thli nih pah si lo lo a linmi si lo thlitu nih a hranmi bantukin a we khi a cawlcangmi khi kut or he khi hin ka feel peng ve cu cu kei zong atu ka feel ve i cu cu Jesuh i ṭhawnnak chung i chuakmi saban ruk na chim tawn ka feel timi ma sala dah ka ti i cu cu ka zum bak ve i kan tlawn hna tikah kan tong hna tikah khan ka ruangah ka feel ve te la tin ka thei nan tlu ve te la in ka ruah he tu zong kut ka thlir ca ka feel ko tu hi I feel it feel ti tikah khan te Mirang holh a si ca khan Lai holh chim ning law ka kut hi a tawng tu khat khat um a cawlcang mi um kha kha chim duh mi ti cucaah khan hihi ralkap pawl le high priest pawl an si ka i palik pawl an van sawm na high priest pawl nih khan biaknak minung pawl nih khan le ka hin vei zong um zultu 11 lakah rawitu zong kha um te nan kawlmi cu keimah ka si a ti i a min van i chim bak khan an tlu zeizat zeizat ram an tlu ka khan te cucaah khan tluk kha um ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak zong nan tlu kho na derthawm ruang zong na tlu kho a pakhatnak i a cung ka van sawm i kha khuachia zong nih khan thluk khawh hna ti cucaah tluk khawh um ko caah zum ko hna sih Kha tikah an tluk tikah khan i thlen khawh a si. Khuachia nih an chuahtak tikah nun thar an thawh ṭhan khawh a si te. Paul hna zong kha a rak tho ṭhan i ai thleng ko kha. Hi khuachia tuahmi pa hi khuachia nih thluk i kaltak i a rak dam ko ta khan um. Cucaah kan nih Laimi tu kan tluk dan kha kan hlan i kan tluk ning te kan rak tho i mah kha ruak khan a zum lomi kan tam tuk nak a si te. Mi lihchim, mi tlok cia, lihchim kan zawl chichi bang mi kan tlu le kan tho le kan lawi le kha ṭhiam ṭhio kan fe mi nia kan cha ta kan riṭuan ah kha tu ka ca hmaan lo kha pawl tluk ka cu nangmah nih zeikin dang nai tluk dan kan thei la cu khe dang lan na si too much. Okay, the child is not dead but sleeping. Ngakchia cu a thi ṭung lo a ṭhang i pei si ko cu ti. Zairu fanu thawhṭhannak. Jesuh cu a va kal i An rak ṭap i Jesuh nih a chuahter ti hna. Jesuh mitthi sin a kal tikah zeidah hman he? Mizaw sin na kal tikah zeitindah na action la? Khuachia sin na kal tikah zeitindah na action la? Na fa zawt tikah zeitindah na action la? Jesuh le zultu hna nih a thi lo, ai hngilh a ti. I love it. Ka chim tak tuk. Let me repeat again. Jesus is not dead, but sleeping. Step kal ding kan sawm. Please, na lu a fah tikah ka lu fak. Jesuh nih mithi a thi ti lo ai hngilh a ti. Cancer na nei an ti, cancer ka nei ti hlah. Come on. Okay. Ka lu fak te, ka lu fak te la tho, do something. Lan va siau, va chuak, ti va ding. Kha sawm kan duh mi hna. Cancer na nei an ti. Cancer ka nei te hlah. Peter korka 224 nan dam cang timi la. Isaiah 53 an tuknak vual nan dam cang timi kha i zum lo khe khan it la tho. 57. Mathai ngan pariat, Pharaoh, Mathai 15 30. Jeremiah 23 23. Isaiah 57 19. Psalm 147 3. Hei ti pawl kha i tho pali pi le cutin um ding cu mah cu kan sawm mi si. Healing school, healing i kan Pathian nih vawlei a kan chiahpiak cang, a um cia cangmi si cu. Jesuh nih mithi kha mithi a ti lo. Aa hngilh a ti. Na lufa kha ka lufak te la ka dam cang ti ve cucu kan sawm. Na fa zawmi kha aw na zaw kha si ding te iter la. Lente celpi, leng ah chuahpi, na dam cang ti. Tho a kut in tuah, a kut in cawi piak, inn ka cawi, pom, kalpi, lansiopi, rawl chuanpi, kheng ṭawlpi. Okay, cucaah zeidah ka sawm deuh? What is my point? Never say I'm weak. Say I'm strong. Never say I'm not enough speak. Yes. No. You are not enough speak. You are good. Never say I'm poor. Just say I'm rich. Ka chim duhmi kan i fiang la dah kan ti. Ka lu fak te hlah, ka dam cang te, ka paw fak te hlah, ka dam cang te. Cucu Jesuh le zultu hna nih an tuahmi. He, the child is not dead but sleeping. Na zawtnak kha a donghnak si lo, damnak Pathian nan chiahpiak cang a lak. La tho. Exercise tuah, action. Okay, ang rak lan hna si. Jesuh nih khualeng ah chuahpi. Oh, I love it this the one. Jesus taking him aside from the crowd privately ti. Hi pa hi hna chiat i a holh kho lomi bak si pahnih bak zawtnak he cucu Jesuh na va tonmi si lo mah hi Jesuh cu mi healing ministry mi a damter cuahmah hna ti kha an theih tikah rak tongh dingin Jesuh hi an sawm. Asinain ratpi rak tawng law rak dam an ti. Jesuh nih a tawng lo. Jesuh nih thla a cam duh lo. Jesuh nih a tawng lo. A rak hruaimi hna chin bak khan leng ah a kalpi, khualeng ah a kalpi, a hlatnak lam hrawng ah anmah pahnih te lawng. I love it. Be careful. Listen. A ṭha taktak mah hi healing kong cawn ding ah mah hi a dang zong ah um rih. Oh Lord, help me. How we can receive healing? He's already here. Lord, help us. Help my tongue. Help my heart. Help my mind. Heavenly Father, please. Let them hear it. Let them choose it. Kannih cu kan dam lo thla lawng te kan cam. Example, a ministry. Example, I am pastor. Ka Dam lomi ka sin ka rat pi zeidah kan tuah la? Thla kan cam piak hna, lucung kan chuan la. This kan tuah lengmang mi. Jesuh nih thla cam lo, a tawng lo, leng ah chuah pi. Zeidah chim ka duhmi mi a caan ah aw Thiang Thlarau nih hin Jesuh Thlarau nih hin Pathian nih hin hawikom a kan duh. Chawnh a kan duh. Fellowship a kan duh. Bia ruah a kan duh. Damnak kan pek hlan ah. Bia ruah hnu ah damnak kan pek khawh. Hawikomhnak kan tuahpi hnu ah damnak kan pek khawh. Vanram kan chim le madam cu dam an duh i Saturday zan i crusade dih zan thlacam damnak thlacam ka tuah lawng minung an ra tiah chim tawn ka thei. Kha pawl kha a si lo. Dam na duh maw? Pathian nih hawikom an duh. Thiang Thlarau nih hawikom an duh. Fellowship in damnak hi um. Thangṭhatnak ah damnak an um. Zei bantuk thangṭhatnak? Kei thangṭhatnak in ka dam lonak kha tam tuk an zaam an chuak. Cucu zeidah cu fellowship. Pathian ka thangṭhatnak kaan ka room ah ka tuah. Ka mei ka hmih i music ka chuah ahcun ka thangṭhat amah kha. Fellowship ka tuah. Hawikomhnak ka tuah. Bia a ka ruah. Bia kan ruah. Hawikomhnak kan tuah hla he. Cu hnu ah cun ka zawtnak kha anmah tein an zuang, an zaam. Pathian cu ceunak si, ṭhawnnak neimi si. Ceunak nih bia kan ruah tikah ceunak kan sin a rat tikah muihnak an thil anmah tein an zaam. Very simple. Cucaah dam lomi na si tikah ti Pathian hawikom an duh, thangṭhatnak a lut, biaruahnak a lut, fellowship a lut, Pathian he fellowship nak ah thangṭhatnak a lut. Cu tikah damnak tling na hmu la. Yame Jesuh nih hi pa hi khualeng ah chuahpi hnga chim ding camai hawikom bia ruahpi. Jesuh khi ti bia ruah lengmang hna. Zeitik hmanh ah direct thla cam hna lo, direct a tawng bal hna lo. Bia chim ta, a chawnh ta hna, cu hnu ah khan healing a pek hna. Khatalei cu bia thlah ta, Pathian bia chim ta, a cawnpiak ta hna. Cu hnu ah khan damnak pek hna. Cucaah hi pa hnachia tholh kho lo i leng ah chuahpi anmah te lawng. Ka puanh ka chim duhmi cu hawikomnak a kan duh, fellowship a kan duh, friend a kan duh. Cu hnu ahcun na dam lonak kha an lakpiak khawh, an damter khawh. Cucaah hnachet pa, holh kho lo pa i healing um cangmi kan i lak dan kha zeitin kan lak la? Thlacam hau loin, authority hau loin, pastor hau loin, evangelist hau loin a um ciami kha zeitin nan nai lak la? Thangṭhatnak ah lut. Damnak a neitu bak kha thangṭhat. Jesuh bak kha upatnak pe. Thiang Thlarau bak hawikomnak tuah. Voikhat lawng maw? No. Tuah lengmang. Sibawi te nih thlaruk si nan pekmi kha chim. Zarhkhat pung-hmaan tein thangṭhatnak tuah law hawikomhnak tuah law na dam kho ka chim ngam. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Tam tuk ka hman is work. Cucaah pastor au evangelist au mitchin ro thlacam kha van philh ta law thangṭhatnak ah van lu ding kan sawm. Mark 7 32 in 37 kha rak rel ve te na duh ahcun ti. Hi ka zawn ah hin hi zapi sin khan lamhlat nawn ah amah lawng a kalpi te. Anmah pahnih te lawng fellowship. Nangmah le Pathian lawng bak kha fellowship tuah. A caan ah Sunday hna kha pum loin fellowship tuah. Kha Pathian na duhmi si cu. Jesuh na duhmi si cu. Thiang Thlarau nih hawikomhnak a kan duh. Fellowship pi a kan duh. Hla he hawikomhnak a kan duh. Mawl ah kalpi a kan duh. Harnak zong a kalpi a kan duh. Thlichia tilet lak a kalpi a kan duh. Zeicah amah he harnak tonpi a kan duh. Amah he nuamhnak tonpi a kan duh. Amah he ngaihchiatnak tonpi a kan duh. Cu ruang Jesuh nih peace be with you tiah tam tuk a chim. Zeicah kan zawtnak in kan teipiak khawh hna. Hnangam tein um u ti lengmang, keimah ka si ti lengmang. What does mean? Peace be with you. Jesuh nih daihnak ka chiatak ma ti daihnak zei bantuk daihnak dah si? Amah daihnak na problem kan tei piak khawh. An dotu hna kan doh piak khawh hna ti khi si cu. Ka tei khawh dih hna caah hnangam tein um ti khi si cu chim duhmi. Peace be with you tiah ka han ka hram thong donghnak ka van chim sermon dang te ka rak chim te la. Pathian nih nan thin phang hlah u. Jesuh nih keimah ka si. Hnangam tein um ko a timi pawl ka dang ting rak chim te la ti kha cu cia ka zawn ah hin thachet pa holh kholo hi zeitindah Jesuh na sinah action zeitindah na action na na dam lo tikah hawikomhnak tuah Thiang Thlarau sinah hawikomhnak tuah Pathian sinah hawikomhnak tuah Jesuh sinah a ol tuk si lo na dam kho sibawi ti lo na dam kho. Okay, let's move another one. Tunai kha dang pakhat te Bethsaida blind man kha zeitin dah damter kha a kut in a hruai khualeng ah chuahpi ke mitcaw pa tuani kha hnachet a holh kho lomi kha khualeng ah chuahpi thiam te mi lak in atu ka i mitcaw pa hi zeitin dah an nawl tu hi zong hi an nawl tong ding ah a mit hi rak tawng law rak damter Jesuh na mit a tawng law khualeng ah chuahpi mi lak in mipa mit cu a cil a chak ke ka zawn ah hin a ka color pali rong van hman. Let me stay here around 2 3 minutes, very important. Tunai hnachet hol kholo sing kan di ti ka hi mitcaw sin a kal tikah a kut in a hruai te mitcaw si a bawmh ha bawmh an hau ka ti lengmang kha zomi tho cang kut i hruai hau lengah hong line ka silo te kalpi na pu kha na pi kha inn lawng te a ai hren kha pawl kha lengah chuahpi lan shiopi kha pawl kha chim duh mi te Jesuh nih a kut in lengah a chuahpi exercise va tuahpi cun cu hnu ah cun a cil a chak i a cungah a kut a chuan i zeital na hmu maw ti. Okay, number one lengah chuahpi, number two cu hnu ah si a pek, cu hnu ah pathumnak a kut a chuan. Bawipa ka hmu na tein thingkung lawng te thingkung minung a chok hna si tong cun a palinak ka hin zeidah tuah a kut in a tongh ṭhan ti so vei hnih a tong. Na lufa kha voikhat na ṭhawl a kal lo. Don't give up. Don't quit. Review rih. Review rih. Review rih. Ṭhawl lengmang. Si lengmang. Ni hnih ah a zaam te la, ni thum ah a zaam te la, zarh khat ah a zaam te la. Disappear na tuah khawh. Jesuh nih khuachia holh lo bak na chuah hna kha na lufa na pufa pawl raifam pawl kha holh lo bak na chiah khawh hna rak kir lo na tuah khawh hna. Jesuh nih ngakchia pa chung kha chuak law rak kir ti hlah ti sik khawh nawl pek khawh an si. Jesuh hmanh nih vei hnih a lu cungah khua a tong. Cucaah vei khat lawng thlacam na ma za lo vei hnih cam, vei thum cam, vei li cam. Jesuh nih thlacamnak ah a tam cam hmanmi vei thum a thih lai te ah te zultu ka ruk te va kal i thla va cam kha va kir kal ṭhan kir kal ṭhan vei thum a kal i vei thum cung na cam lengmang ahcun na zumh lo bia si ka ti kei cu. Cucaah na zumh bak ko i a ka pek bak lan ti cu vei thum cung cam ding ka hmu lo. Jesuh nih vei thum bak thla cam ti kha Gethsemane thlacamnak kan kan hmuh te. Okay, cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih mitcaw sin a kal ah, hnachet sin a kal ah, a holh kho lomi sin a tuahmi kha fellowship tuahpi hna, anmah te lawng hawikomhnak tuahpi hna, bia a ruah hna, hla sakpi hna, exercise tuahpi hna, bia ruah hna kha ruah damnak a pek hna. Cucaah ka zawn pahnih ka van kah duhmi cu mitcawt ti tikah mitcawt taktak si lo an te. Thil na hmuh lomi tampi kha a lang na hmuh kho lo kha lamnai na hmuh kho lo kha mi na theimi kha negative lawng te theimi na si kha na hmuhmi kha mi kha hlorh lo an tang mi na ṭhumhnak kha pawl kha mitcaw le hnachet pawl cu mah khan si la cu tu cun ti Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Biachia lawng te chimmi kha pawl kha si la ti kha pawl kha luat na duh ma? Lih chim lengmang hot ka chia lengmang kha luat na duh ma? Mi an chimmi kha zeitik hmanh ah a ṭha thei bal lo negative i thei pengmi minung kha na si ma? Kha pawl ah luat na duh ma? Jesuh sinah hawikomhnak tuah, thangṭhatnak ah lut. Nangmah te lawng ton an duh, nangmah te lawng biaruah an duh, kha hnu ah damnak an pek lai. It's very simple. Cucu rak tuah ve ding kha sawm. Jesuh Khrih min in thluachuah a kan pek. Vun tuah rihrim. I prove this message. Kei ka rak lam dih lai. Jesuh min in. Okay kha. Jesuh kong ka chim ah tampi ka chim cang. Cun tu hi dam tem cun tu thacheu tu tu zarh le hmai zarh in cun ma ka lim lai thlacamnak ka rak lut la how to pray thlacamnak ka rak lut la ka Jesuh min i thlacam dan ka ti kan rak kal te la. Zei ruang dah Jesuh nih ka min in thla rak cam u, ka min in rak hmang u ti hnga timi hi ka kawl i ka study le mun Jesuh kong ah khan hi te lawng ka Bible hi ka kap lo ka hin tlawmpal Bible hi ka van ka i ka van chiah chih i a tang i Bible ka relmi vialte kha title ka van la kam ka van tar i sawt kha ting ka van kal lai thlacamnak ka kal tikah tam deuh ka lut te lai kan rak rel te hna la tampi in Jesuh min hman dan kha zei ruangah i kai ka hmuhmi cu Jesuh hi zei ruangah dah ka min rak hmang u ti hnga timi hi a sullam um hrimhrim ko ka ti ka study le mah cu Thiang Thlarau nih a van ka bawm a van ka show up i Thiang Thlarau nih a van ka bring ter i a van ka ponter hi it's amazing. Ka mirang te mirang ka dawimi hna pawl zong an chim bal lo na lai kha cu vum ko seh ti kan cu principle kha kan ngan tuk ruang kha translate Bible kan hman ruang principle tam tuk kan kan tlolh. Hi hi ka hmuhmi cu hi zei ruang ah Jesuh nih kan mang rak mang ti amin amin hi zei paoh min rak kengmi si cu. Chikkhat te ka van tang ta malaka very important hi. 1 to 14 number ka pek le ti hi chung ah hin Jesuh min hi pakhatnak only son fapa neih chun te min Jesuh timi Jesuh Khrih timi vawlei cungah min dang um lo amah min te lawng si. Min pakhat te fapa pakhat te min an si caah rak hmang u ti. Number 2 Emmanuel God with that Pathian kan sinah um. Pathian min a keng. Min pakhat te lawng nih pathumnak remnak sertu mediator. Remnak sertu si caah a min hi remnak dingah hman khawh si. Beelzebul ka ti i khuachia bawi min zong rak keng. Panganak Messiah min rak keng. Anointed one, a leader ti ka zong translation hruaitu min te. Paruknak khamhtu min na keng. Pasarihnak siangpahrang min zong rak keng. Pariatnak hruaitu instructor zong min zong keng. Tlangbawi high priest hna lak zong ah min rak nei. Tukhal zong a si, mitsur ruang zong a si. Cun Isaiah pakua paruk pasarih an fapa pakhat pek zau dah si uktu bawi government min kan government min zong a neimi si. Daihnak bawi a neimi si. Daihnak ding caah min i hman khawh. Zungzal hmunmi zungzal kan umnak ding ca kan kal khawhnak dingah a min zong a hman khawhmi si. A tang bik ah hin hunnak to key purpose of God kan Pathian nih a tinhmi pawl onnak pawl Colossians 2:3. Just amazing mak taktak hi. Amah te lawng in thlacamnak kong ah ka rak study mi ka rak chim ṭhan te la hmailei a thlacamnak kong zarh no hrawng ka rak lut te la tam deuh ka rak kan rak rel dih te hna lai. Amazing. Cucaah Jesuh nih ka min rak hmang u, ka min in khuachia rak ṭhawl u, ka min in mizaw rak damter hna u te min rak hman ding pakhat a kan chiahtakmi a min hi government cungah cungnung bik si. Khuachia hna lak i an bawi min zong a pu. Remnak a si, daihnak a si. Pathian kan sinah um nih Pathian min zong a keng, government min zong a ken. Hruaitu na high priest pawl ka thiam ka thiam timi na high priest min zong ken. It's amazing. Cu ruangah a min hi rian rak ṭuan dihnak a si. Atu album rak chuak lai mi ka van chuah cung mi ka van phawt cang kha min vialte lakah a sang bik na si timi chorus ah sernak kong na bia ka kha timi title bak ah ka rak hman. A min kha te min sang bik rak sinak kha government min a keng, siangpahrang min a keng, khuachia min a keng, Jesus Christ timi min pakhat te lawng kan cu ruang khan ka min rak hmang u, khuachia ṭhawlnak ah miracle tuah rak hmang u tiah bia a khan cah ta i kan hmannak ruang kha si ti kha ka van proof ta te. Kan rel ti lai lo. Act 4 tun Act a ngan pali lamkaltu pali 12nak ah for there is no other name ti min dang zei. zeihmanh a um lo. Jesuh min pakhat bak a sang bik si. Johan 16 23 ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih tuah la ti chian keimah nih ka tuah la ti ka min tu tiang nan hal rih lo ti thlacamnak kong ah tam deuh ka rak lut te lai. John 14 13 14 John a ngan 14 13 14 kal I will do it te ka min nan hal paoh cu ka tuah la te ka min nan halmi cu ka Pa nih a tuah la te amah he a Pa he tuah ding a min hman ding te. Okay, Jesuh nih a kut in a tawngh hna. Kha cucaah mizaw sin khuaci sin kan kal tikah biathlah lawng nga lo, nawl pek lawng nga lo. Jesuh nih a kut bak in a tawngh hna. Chim duhmi cu an vun si cun an vun ah tawngh hna, an mi cu an mit tawngh hna, sam lei cu an sam ah tawngh hna te. Ka zawn a liang fah mi cu an liang tawngh hna, keng se keng tawngh hna ka chim duhmi ka ponh te. Hi na zui pakhat bak ka chim tu hi okay ka dih deng. Cucaah tongh bak kha hna nan action bak hau. Luk a ngan paruk hlei riat hlei kua you're trying to trap him te. A chung in ṭhawnnak um caah amah hrimhrim bak kha tongh i dam kha an i zuam. Amah hna i a tongh lawng si lo, a zawmi hna zong kha tongh ding. Cu ruangah kum 12 chuakmi nun khan a puan ki ka tong cu ka dam la ti kha. Zeicah a rak theimi um. An a puan an tong i an dam. Jesuh paw an tong, oh, sorry, I'm sorry, excuse me. Jesuh a puan an tong i an dam ti kha kum chuak nun a theih bal caah a puan ki ka tong lai ka dam ve la ti. Cucaah a zawmi kan si ah atu atu kan si ah i tongh kan hau. Na tongh bak hau, an tongh ve hau. A chel caan cun te an kut an kut cung tlai na thla cam piak hna, thla pe hna. Ka kan tuak pastor te nih evangelist te ka chim duhmi ka pon kha nan thei la dah ka ti. Cucaah tongh bak an hau. An tongh hna. Hi ko Luke a ngan paruk hlei riat hlei kua ṭhawnnak te Jesuh cu a chungin ṭhawnnak kha a chuah caah te amah tongh khan zuam te cucaah anointing mi born again mi kha anointing dih kan si ko. Na hman le hman lo, na zum le zum lo ka si ko. Cucaah pastor te na thlan campiak cawk la lo, evangelist te nih nan tawng cawk lai lo caah nangmah tein na zawtnak kha tawng, na fahnak kha tawng law nawl pe, ṭhawl, thluachuah pe, tawk hrimhrim hau ti kha ka pon duhmi ti. Ok, ka rak on lai. Lamkaltu 10:38, Thiang Thlarau le ṭhawnnak. Ok, vei tampi Thiang Thlarau kong ka chim cang, Jesuh kong ka chim cang, ka rak lan lai. Ok, ka zawn ah hin ralkap pa hnakhaw te a zultu pakhat nih a hnakhaw kha cik i a tla, mah kha Jesuh na lak i a bunh lawng si lo a tongh te he i bun a ti lo. Amah bak na hnakhaw ka lak i a bun in hna kha tong a khan damnak pek. Cu tikah na fa kha a dam lo tikah si lawng kha pe hlah. A dam lo nak kha tawng. A kut ai khawn tawng. A ceza nu le nih an kut an khawn an cil nan chak an thu tawn khi ti khi khi an dam khi. It's amazing. Kha bantuk an thil dang ai khawn dang an dam lo nak kha tawngh piak a khup a kut ma lu ma te o ne dam cang hi ti tawngh piak kha hmual a nei taktak mi san tuah lengmang mi. Okay, dang kan kal lai. Mark 7:37 hi na chet holh kho lo tu kan tong cang mi khi te. Jesuh nih leng lawng a chuahpi lo. Jesuh nih fellowship lawng a tong lo a hnu na tong. A lu cung bak ah kut a chuan i tong. Takhan tongh kha biapi tuk. Jesuh zong nih hman, zultu hna zong nih an hman te. Okay, ka chim cang ka leprosy a pharmi mi pharmi sin a kal tikhin Jesuh nih hi mi pharmi nih hin na duh ahcun na ka thianter khawh ko ti. Cun Jesuh nih zeitin dah ti a hei panh i a hei tongh te hi va thiang cang a ti. Kha Jesuh nih ka in hmun nih a hman. A nawl ngeihnak va thiang cang timi bia thlah. Cun a hei tongh. Cun bia a thlah. A zaw lo a zaw sin ka ka a phar sin ka ka khuachia sin kal ka pakhatnak dah kan hman ding authority hman ding chuak tiah sik nawl pek dam cang tiah nawl pek authority kan neimi ka hman i tongh piak hna kha kan rian a si. Mah kha tonghnak ka puanh duhmi ti mah ang 8:22 Bethsaida i tibual pakhat i blind man pa kha Jesuh nih cun a lut cungah kut chuan ti. Jesus lay his hand on his eye again ti. Bethsaida i mitcaw pa kha Jesuh nih a mit cung a mit cawnnak bak khan a kut a chuan i takhan damnak a pek. Cucaah an dam lonak bak kha kan tongh piak hna rua an mit maw, an keng maw, an ṭang maw, an ban maw, an paw maw, an pang maw ti kha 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 tuah bak ding. Action bak ding. Mark 8:22 tunai kha Bethsaida ka rak lan lai. Cun hika zawn ah hin according to your trust ka ti i mitcaw hna sin ah khan Jesuh nih action tiah cun nan ka zum maw tiah hal ta hna. Kan damter khawh hna ti nan ka zum maw ti. An nih kan zum an ti. Okay, nan ka zum ahcun nan zumh ning tein va dam ko ti. Cucaah ka zawn action pakhat ah ka zawn Bible a sawm kan duhmi hna cu Evangelist pa kha na zumh bak hau, na pastor pa kha na zumh bak hau, thla an campiak tikah. Thlacam na hal tikah na zumh bak hau, a ka campiak lai, ka dam bak la, a ka tong lai, ka dam bak la, nawl a thla lai, ka luat bak la timi kha na zumh bak hau. Na zumh tik bak ah khan na ka zum maw te zum a ti cu na zum ni te va dam ko ti. A tongh hmanh tawng ti hna lo, thla campiak hna lo, an zum ning tein dam. Cucaah ka zawn ah hi ka zawn ah hin damnak kong ah hin pakhat te van che ding ah van chap ding ah ka kha cu belief system ah khan te belief system ah khan ai tel. Cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih khan miracle kha tampi na um i a chuahnak khua tu ah a va phak tikah khan a zum lomi hna sinah an zumh lo tikah Jesuh kha a pa an theih, a nu an theih, unau an theih, an zum lo, zei an rel lo khana sin khan miracle a tuah kho lo. Mi tlawmte cung lawng ah khan an kut a chuan i damter hna ti kha. Cucaah damnak kong Pathian nih a chiah cangmi damnak hi na zumh lo i a um cang ko. Na zumh lo i sibawi na zumh rih, na si na zumh rih. Ah khan cun miracle hi na cungah har ngai. Cucaah belief system ah khan na um hau. Na theihmi kha na zumh hau. Na hmuhmi kha na zumh hau. Jesuh nih a tuahmi, zultu hna nih an tuahmi, cun miracle ministry pawl, healing ministry pawl kalpi hna an tuahmi kha na zumh bak hau. Cu tikah khan na cungah khan khatalei khan ti zumh in damnak kha a lak khawh ve si ti kha ka zawn ah hin pakhat von puan kan duh. Okay, dang rak lan hna seh kan ti deng. Mathai nan zumh ning tein va si ko seh ti. Second King Elisa le Elisa thihnak kha ti Elijah nih a tuahmi kha a let bak in Elisa nih tuah ve bak khan a thi ah khan an phum. Cu an phumnak ah cun a thlan kha mipi khualtlawng mi an ra le mah cucu an lakah thimi mah thimi kha Elisa an vuinak khan an cawh i kha khan an va thlak khan an vui ve an vui hei ti seh. Elisa ruh a va tongh bak khan khapa kha a dam a nung ṭhan ti kan hmu. Cucaah tongh kha zeitluk an dah biapi ti cu a thimi nih Elisa ruh le a thimi ruh an i tongh man khan an dam oh an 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 nung ṭhan te. Cu ruangah khan mizaw sin kan kal ah khuachia sin kan kal ah an dam lonak an harnak kha kan bawmh hna tikah kan tongh piak hna hau tongh hrimhrim an hau si ti kha ka zawn ah kan chim duhmi ti okay ending kite dang kal lai. Jesuh nan lucung ah kut a chuan hna. Okay, tongh ai dang lucung kut chuan ai dang tiah tu kan ni Laimi cu lucung kut chuan kha thluachuah peknak dong kan hman te. Bible ah ummi si ko lucung kut chuan hi Bible hlun zong khan Isak te Jacob te pawl kan fale cu an lucung an kut an chuan i tikhin te khan thluachuah pek kha na cawn tu hi pastor te nih lucung thluachuah member khan tam tuk te lucung pakhat te kha chuang lo te tipi hin pastor nih kan an kut an chuan i thluachuah na kan pek khanak i man tuak khawh deuh mi cu personal te pakhat an lucung ah thluachuah pek an dam lo tikah lucung ah kut chuan piak bak hna zong kha kan tuah awk a si ti kha lucung kut chuan kha ka zawn ah van kah ka van duh si. Luk 4:44 a lucung ah zawtnak a phunphun in a zawmi hna kha Jesuh sinah cun an ratpi hna i an lucung ah khan a kut a chuan tiah mah hna i an dihlak in a damter hna ti. Cu tikah Jesuh nih damnak pek a duh tik hna khan an lucung ah a chuan tiah hna ti. Cucaah ti pastor te nih khan member zakhat hna cu kei ti kan Sunday service hi hi bantuk hna thleng kho hna sih law khi cu kan piak tuk hna. Kan tuah lengmang mi service ko i kum khat ah vek khat in a thleng na cu pastor bak nih khin member vialte khi service pakhat ah khan rak kan tawng thliahmah sehlaw tuah a si le ti Kan tuah la ti si lo kai cu member nih khin an i lai ka zu lo ok hin ti cio kum khat ah pakhat kan Sunday service Laimi zo lo ti Mara Day Fara Day thil cinnak Sunday Easter Sunday hi ti bantuk Lai Sunday Chin Sunday khi Sunday kim do do la tam tuk ko hi lak te hin lucung kut chuannak member pastor te nih tu an rak tu kho zi lo oh my god pa zei zat kan dam hnga ti hin te Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thiang Thlarau nih kan bawm hram seh. Hmailei a ra laimi hmai kum ah a ra laimi kum hnih ah kum thum ah kum nga ah profet vun piu ta ning hmang hna sih i hmang cang seh in the name of Jesus. A thong hna cu member kan hmang kho lo member zakhat sawm ah sawm timi hmang cang sih in the name of Jesus. Lucung kutchuan biapi tu. Tu tiang ah pastor nei mi nih lucung kutchuan lomi member kan um rih men lai. Very important. Please pastor te EC meeting ah chuahpi hmanh an in el la lo. Nan member vialte tong kan duh nan inn ah ka ra la ti lo in Sunday service kan tuah la te man an duh hrimhrim. Oh, be blessed, Chin people. Oh, be blessed, Chin people Sunday service. Let them have kutcung kuti luchuannak tuah hram ko in the name of Jesus. Okay, I love it. It's from my spirit. It's gonna be happen. I know it. Okay, let me move. Bethsaida blind man ka chim cang. Jesuh nih khan leng a chuahpi, a lu cung ba kutchuan, vei khat lawng chuah ma chuah lo, vei hnih, vei hnih kutchuan um. Cucaah vei khat lawng na chuan i dam lo cu chuang ṭhan ko. Jesuh nih vei hnih a chuan ahcun kan nih cu vei thum vei li zong kut kan chuan awk si ko te. Ke Jesuh nih si a hman te. Okay, ka hi Jesuh nih si a hmannak te hi okay. Si kan zum ca si kan hman. I agree. Uses. Ke zong ka zu ve ko na te tu cu ke cu ka hmang ti lo si. Step dang deuh kal. Okay, si kan hman tikah ka hin te vawlei kan cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tlak cun mipa kha a nal. Jesuh nih si lawng a hmang lo, rian a fial, na hmai vai phiat i fial. Cun hmai vai phiah i dam tein rak kir kha. Zeidah ka chim duhmi si lawng na fa kha dam lo tuk si lawng pe hlah. Si na pek pinah khan dinter law thlacam. Na cawnpi thlacam dan hna kha okay si na ding lai i si a damnak um an damtertu tak cu Pathian a si lai caah na si kha thluachuah kan pek lai. Hi ti bantuk khan mah kha action ka ti tu ka chim lengmang mi cu si. Si lawng din hlah, na si kha thluachuah pe. Si na din khawh na dam lonak kha i tawng nangmah nangmah zong na fa kha dam lo tikah si na pek i ṭhai na pek i a dam lonak kha tonghpi. Amah zong kha kut tlai le tonghter. Kha kha action atu i cawn dingmi step kal hna si ti kan sawm mi hna cu si please. Takhan rak tuah cang hna si. Na mit lawng chin hlah, thla lawng cam la action i tawng a lu cung ah kut chuang. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Cucaah Jesuh nih si lawng a pe hna lo. Si nih khan an damter thlu kho lo. Thlacam chih na hau, nawl pek chih na hau, tongh chih na hau, lu cungah kut chuan chih na hau. Amen, amen. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay, dang ka rak lai. Bethsaida i mit mitcaw pa kha te. Mitcaw pa kha kan Pathian Jesuh nih a damter. Tlak a lak i a mit ah a thuh. Cu hnuah khualeng zong ah chuahpi, hawikomhnak zong a tuah chih i si lawng din nga lo. Si na din khawh khan thangṭhatnak hna tuah. Si na din khawh khan Baibal hna rel. Si na din khawh khan leng ah exercise na va tuah. Si na din khawh khan lan hna va sio. Cucucu sit din lawng si loin action chih timi kha atu i ka puan kan sawmmi hna step dang van kal ding ah kan sawmmi hna cu si. Jesuh nih si lawng a hmang lo, hawikomhnak a tuahpi hna, si lawng a hmang lo, a chawnh hna, si lawng a hmanh lo, rian a fial hna. Khatalei chim ahcun nawlngaihnak zong a cawnpiak hna, hawikomhnak zong a tuahpiak hna, thla zong a cam hna, an lucung zong ah a kut a chuan hna i veihnih tiang zong a tongh hna. Amen, amen. Okay, who is the healer? Kan di deng Pathian. Who is the healer? Jesus. Who is the healer? The angel. Who is the healer? The Holy Spirit. Who is the healer? You and me. Anu bik nangmah le keimah caan a tang. Action dingah chiti thuhmi kan si. Cawlcang dingah chiti tuhmi kan si. Nawl pek dingah chiti thuhmi kan si. Biachim dingah nawl thlahmi kan si. Si dingah, sik dingah, rebuke dingah nangmah le keimah rian. A damtertu tak cu kan Pathian si. Jesuh Khrih a damtertu si ko, Thiang Thlarau a si ko. Cu healing kan Pathian nih a pek cang ciami hi kan hman nak ding, kan i lak nak ding, kan i hman khawh nak hnga ding, kan i lak khawh nak ding caah a kan chiahpiak caah a kan chiahpiak cia lo ahcun hal lengmang hau hnga cu. Cucaah hal lengmang hau loin a kan chiahpiak cia. Bawipa oxygen ka duh tiah hal hau lo na kan chiahpiak cia. Bawipa khamhnak ka duh ti hau lo khamhnak kan chiahpiak cia. Jesuh Khrih kha zummi paoh nih khamhnak kha lak thluahmah a si ko. Minak pa he, Tuluk pa he, Mirang pa he, Lai pa he. Oxygen kha a duhmi nih i dawp thluahmah a si ko. Ti le rawl kha a duhmi nih thingthei vailawi ei thluahmah a si ko. A ti halmi nih ti kha ka ti hal ti hau lo vai la ka din si ko. Kha bantuk bak kan healing timi Pathian nih a kan chiahpiak cang. Zeitin dah na tuah lai na lak la? Nangmah le keimah kut ah ummi si tu. Kanmah chan ah a si cang. Zultu hna an um ti lo. Jesuh a taksa an vawlei um ti lo. Nangmah le keimah kha an thlarau kan chungah an um. Kanmah tuah caan, kanmah chim caan, kanmah nawl pek cang kan si cang. Mathai hlei sarih, Johan pakul ah zeiti Jesuh nih ka pa na ka thlah bantuk bang ka thlah ve hna ti. Mizaw ka damter bantuk ne va kan va damter ve hna seh. Khuachia ka ṭhawl bantuk va ṭhawl hna seh. Pat fire ka chim cang kha Jesuh nih zultu hna thlah hna zeidah mizaw va damter hna mithi va thawhter hna ti. Kanmah nawl pek kan si zong zakhat ah zakhat. Okay, ending ka ti, include ka van tuah la. Ka van um ti lai. Cucaah zeitindah an damter hna Pathian nih Jesuh nih zultu hna nih nangmah le keimah nih number one Pathian bia thlah philh hna hlah seh. Pathian bia thlah a si caah Cathiang hna na rel hau. Sermon na kha na ngaih an hau. Na ngaihmi nai palh lo hau. Na relmi nai palh lo hau. Rawl ulmi zong na si hau. Na zawt tikah sik ding, rebuke ding. Na zawt tikah na zawtnak hmun kha tongh piak hna ding, nangmah nangmah zong tongh ding, lucung zong kut chuan ding. Cun fellowship lan zong cheuhpi ding, thawhpi ding, bawmh hna ding te. Medicine kha na hman tikah thlacam chih ding, tongh chih ding, lucung kut chuan chih ding. Alau voi thangpi hna zong kha na hro ding. Na fak thangpi na hro i veikhat na hro i dai lo. Na hro i dai lo vei thumnak ah. Thangpi na hro i a thinhang cang ti thei la dai kha kha bantuk khan te lufa zawtnak pawl kha thangpi hna zong in hro na lufa kha na zawtnak kha Jesuh nih holh lo bak na tuah holh lo te na tuah te hna la hnu bik cun kha authority na nei ka nei eye contact mit bak hna zong ka sik ding nu le va kha nan mit in nan i stop tawn ko lo maw nungak tlangval kan mit in kan i chawn nu le va kan mit in kan i chawn zawtnak kongah mit in stop khawh sik khawh ṭhiamṭhiam si ve Jesuh nih man zultu hna nih man ka hman ve i suak ko cun Jesuh min te donghnak ah hleiruknak action action zong kha ṭhut sawh nga lo dir sawh nga lo action bak hau ka dam lo ti na ban ka nai tleng lam ka dam cang te exercise tuah pi hau ka dir kho cang te na dir hau lan na show hau action di te okay cu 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 cun heal healing school part paruknak cu takhan kan rak dong lai part 3 ready ka rak continue la 8 9 10 tiang rak kal lai zate tu hi 12 hour hrawng si lai kan Pathian sunparnak ca si ko seh hi telei hin cun Mirang zong nih kan chim ti lai ka zum lo atu Mirang khi healing study tuah mi nak tampi ka ngeih ve hna i atu zong ka ngeih pah lengmang hna zeidah ka hrilh mi maw tiah an tuah mi le kan tuah mi khi i ka dawi mi hna ministry pariat ka dawi hna le keimah tluk in Bible an kap lo an experience tu khan chim deuh tam deuh. Hei cu kei kha ka chuak rih lo i te kan tawng rih hna lo. Nan sin ka pha rih lo ka experience ka tonmi kha tlawm rih ca chimmi kha tum le kei cu Bible lawng te tu ka thlah. Zakai fiang mi cu Pathian na bia bak ka thlah, Jesuh lawng na bia bak thlah, zultu na bia bak kan thlah san. Cu zakan bia tu kha he ka rak thlah le ka rak ra le kan tong te hna la, kan i tong te hna la ti. Okay, cutin si lo. Kan tongnak ah peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Jesuh nih kan chiatami daihnak nan cungah thang tung ṭhan ko seh. Na thong chung umnak kha daihnak kan pek. Na sizung umnak ah daihnak Jesuh Khrih pekmi kan pek ve. Na sizung kha na donghnak si lo, na thonginn kha na donghnak si lo, na ral tuk kha na donghnak si lo. Teinak ra lio, damnak ra lio, a um cangmi an si. I lak hna, i hman hna te. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak, ram pawcawmnak ding caah rian an hakmi hna rian hmu ko u, tangka herhmi hna tangka hmu ko u, nei ko u. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.